Après le désastre de la centrale nucléaire de Fukushima, Jun Nakamura avait le sentiment que les niveaux de radiation communiqués par le gouvernement n'étaient pas très précis. Par exemple, les études publiées n'incluaient pas la contamination des sols. 福井市の、放射性物質ばらまいたわけだけれども、事故の後に、それの影響をずっと、調べてます。もう7年ちょいになります。事故当時からいろいろ報道なんかを見ていて、どうも国や東電は正直に、なんだ測定の値を出してないような気がしたし、からモニタリングポストがなんか非常にそこだけ低いみたいなね話聞いてて、じゃあ自分たちで測ってみようということで測り始めたのがきっかけですよね。はい、空間線量率と、表面汚染係数とあと土壌を取って、それを持ち帰って分析をして、一応平米あたりで、何ベクレルというのを出してます。これはチェルノブイリの基準とやっぱり比較したいんで、今日本にはないんで基準がね、しょうがないんで、平米、あたりで表示をするようにしてます。Les mesures sont principalement effectuées à Hamadori, sur la zone côtière de la préfecture de Fukushima, où les niveaux de radiation sont élevés. 当初は南相馬市の山側メインにやってたんだけれども、近隣で、浪江富岡なんかが2017年に解除されたわけで、そういう解除された地域にどんどん入って、浜通りは大体やってます。はいはい、1ヶ月に1回、1週間の予定で大体2月以外は毎月来てます。2月はどうしてもね雪の恐れがあるんで。En plus d'être mesurés, les niveaux de radiation sont également publiés sur Internet et les données sont utilisées dans diverses situations. 地域の住民の方がいつでも見られるような形にしたい、それを目指しているのと、一つの証拠としてね、保存ができればいいかなと思っているのが一つと、私たちの測定した結果をいろんな裁判にね使っていただいているんで、あるいはその裁判の代理人をしている弁護士さんたちから依頼を受けて、個人宅を測定するようなこともあります。結果は役場であるとか、それから消防なんかには届けています。Monsieur Nakamura effectue des mesures depuis plus de 7 ans maintenant. Il dit que globalement, les doses dans l'air ont diminué, mais que les doses dans les sols n'ont pas beaucoup changé. 土壌に関しては下がってきているという感触はあんまりないです。空間線量ほどは下がってない。で、むしろ高くなったところもあるし、多分それは山から流れてきた、そういうのがあると思います。Monsieur Nakamura est coprésident du projet de surveillance des radiations à Fukuichi et ses environs. Le nombre de membres bénévoles diminue chaque année. 今ね、だいたい常連はだいたい10人ぐらい。当初はね30人ぐらいはいたんだけども、ある人に言わせると、そのボランティアの半減期は3年だということで、だんだん少なくはなってきてます。はい。À l'occasion des Jeux olympiques de Tokyo, dits Jeux olympiques de la reconstruction, il est prévu que le relais de la flamme parte de Fukushima. On s'inquiète que le relais de la flamme ne fasse l'objet d'une vaste couverture médiatique, donnant la fausse impression que Fukushima s'est remise sur pied. Monsieur Nakamura, qui est venu prendre des mesures sur le parcours du relais, s'est également inquiété d'une telle démarche. 復興五輪とか言ってるけれども、確かに聖火リレーに使われそうな場所っていうのは除染してきれいになってると思います。だけどその自治体、例えばなんとか村とかなんとか町の中でいまだに高度に汚染された地域がいっぱいあるってことをね、やっぱり、知ってもらいたいしね、その聖火リレーをめでたくやりましたということで、その福島の事故が終わったかのような印象をね、国は広めようとしてるんだろうけれども、それはとんでもない間違いであるということをやっぱり明らかにしたいと思ってます。Selon les mesures réalisées en décembre 2019,
par le Centre de surveillance des radiations pour les citoyens de l'ONG Chikurin-sha et le projet de surveillance des radiations à Fukuchi et ses environs, à 69 endroits sur et autour du parcours du relais de la flamme, 62% des mesures dépassaient 0,23 microsieverts par heure. En outre, le niveau de rayonnement a dépassé 550 000 becquerels par mètre carré à 13 endroits différents. Selon la loi dite de Tchernobyl, qui a été promulguée 5 ans après le désastre nucléaire de Tchernobyl, ces endroits seraient considérés comme zones d'évacuation obligatoire ou zones d'évacuation forcée.